Okathui apam ngateiteida leida khaleiya shitkasang imaramnao saikorali ngathorwui ringkaphā salam miluishitdalei. Chieina ngasoda ringthorla ithum Paulna Corinthnaobingli hāngkahai tui chili ithum pheisin sālaga, makathara mibingwui ngachaili kathāda kathara miyur akha sāda okthuipaira khala, kathāda athumli kathara mirin eina yuikhuipaira khala kachi maramli ithum teomeikha machukrum khavai sāsa. Chieina chi machukpai khavaina Paulna kapikahai 2 Corinth chapter 6 wui verses 14 kala 7 wui verse 1 tāshungda ina pāga. Mashitkasangbingli otrom maphungrumalu. Khamashung eina khayon khi khangarum leikhala? Kahor eina tangkhamang khi khangashik leikhala? Khrista eina kameo Belial khi mayākhangarok leikhala? Shitkasang mi eina mashitkasang mi khi ngarumpaikhala? Varewui, Vareshim eina meoma khi mayākhangarok leikhala? Khikhala chila ithumna kharinga Varewui shimna. Varena hithāda hānga, ina iwui mibingli ngasoda pamra, kala athumli okthuirumra. I athumwui Vare sāra, kala athum iwui miyur sāra. Chiwui vang eina Prohona hānga, athumwui eina yamshoklu, kala athumwui eina ngateihaolu. Makathar ot masāzalu, chithākha ina nathumli khuisangmira. I nathumwui avāva sāra, nathum iwui naongarā sāra, da sāshapa Prohona hānga. Leikashiyabing, ot saikora hi ithumli ngashitmihaira. Chiwui vang eina phasālila manglālila mamakhao ngasakla Vareli khangachee eina ngasoda tharlāk eina okthuisa. Hi Varivarāwui tuina. Ithumli Varivarāna somiranu. Hi shakhaida maring thorva atam sanglalak shakhakhangda ithum machukrumsa. Oi, okathuili ithum mirin hi okthuishihai. Khiwuivang khala jiakha matharthura. Matharthura. Phanda khalei masi hi matharthura. Longda khalei tara mikumona mangvāki shingkida khalei hi makhaohaira. Shaida khalei kashak kazā katonga hi kathar maleithura. Katonga hi manāthaida ithum hi ara hibing hina maram sāda, Varivarāna semkahai makhaokahaina maram sāda ara ithumli kazāt kashi hi thangthangwui, haptawui, zingkumwui mataisangda lei kaji hi ithumna thei. Hi mikumona ngasungda khalei raipam akhana. Kachili chakshikhamei akhapava, chili mataimeida chakshikhameipava, ithumwui yaruipān hi, society hi makhaohaira. Society hi makhaohaira kaji hi kali theikhala jiakha, khamashung eina makhamashung manāthao. Kaphā eina makaphā chi manāthaira. Mamanāt kapaina. Chieina aja ithumwui yaruirin hi yak ringshikahaina. Ina kahānga, khaliya Vareshi akha mavareshibingwui ngachaili pamsi chiva, ana sāzakida khalei, spoil sākida khalei hi, kongli leida khalei khaili ithumna ari masanglu da hāngda khaleiya, zakkashi poison vāsanglaga khai thingthing khangasak eina ngaraichai. Kajiya, athang Vareshi khaliyapa china, ana office li pamlala, akhali pamlala, mavareshi tarākhali influence sāhaokidala. Chieina chakka zakkashina chi. Eina athang zakkashina khamathā, khamashung eina khanguiva mamanāt phapha, mamanātpai chidala. Kha ara manātkahai vang eina, ngarumkahai vang eina ithum aja okthuishikahaina. Chiwui vang eina, Varivarāna haokaphok eina thuilaga aja rāshungda, Varivarāna awui miyurli sakmeikapta demand kasā ningkachāng khikhala jiakha, he, Vareshibing nathumva tharda okthuilu kaji china, chuimeikap kaji, mataimeikap kaji Varivarāwui ningkachāngna. Aja ithumna pāshokhai Paulwui chithi hili, ana matailāk eina Corinth kaho apam, chitharanwui kacham city ngachaili khamataiya akhada atam chitharan chili, laga chili ameo tarākhali khorumlaga leikasā apam sāhaoda, chili pamda khalei Vareshibing chili, athum hina mashungda kala tharda maokthuitheithuakha, athum eina manātkahai tharanva Vareshiwui picture hi kali leirakhala chi Paulwui concern na. Chiwui vang eina ana hānga, kathāda kameo eina, kaja chipee eina Varivarā kathāda ngarumpaira khala. Ngayā tangkhamang eina kahor mangashik kapai thāda kalikha mangarumpaimana. Kahor rākha tangkhamang thuihaora, tangkhamang khalei apam chi kahor maleimana. Chieina aniva mangarumpaimana. Chithākhameina Vareshibing eina mashitkasangabing mangarumpaimana. Paulna hāngda khalei hi okathuili ithum mang separate sālaga okthuilu kaji maningmana. Kha ithum athumli okthuirumsālala, ithum mirinva hi pāngkhai khangaina tharsāri eina mamanat kapai mirin okthuiki kajina, jiniva. Kajiya Paulna kahāngva, hima ana hāngdalo. Awui theology li, mi kachiva chi, matailāk eina shitkasang kachiva hi, Varivarāwui shimna jida. Varewui shimna. Haokaphok eina ithumna khayang tharan Varivarāna semkahai saikorali mikumo mangli ngasunpai jina. Kajiya, mikumo wuklungli Varivarā zangpam kapaiya apam sāda semmikahai sāhaoda, Varivarāwui shimna kaji hi ithum katonga phap tāphalungra. Kala kakhaneli Paulna kahāngva, ithum hiva Varivarāna ngashitmi kahaiya chiwui azingli okthuida khalei, Varivarāwui promises tarākha leilakha, ithumli Varivarāna chiwui alungli haida khalei miyur kathara miyurna kajinava. Chieina Varivarā Prohona hithāda hānghai lei. Ina athumli okthuirumra. Ina athumli okthuirumra. Kachikathā mirin eina okthuirumra khala jiakha vānaoniwui relationship thāda okthuira. Ina athumwui Varivarā sāra, ana athumna iwui yaonao sāra. Kajiya, athumna iwui naona, ina athumwui avāva sāra. Makai kapai relationship hi ithumwui ngachaili leira kajina. Chiwui vang, athumli mangarumhaialu, ngakhei shok, ngatei shokhaolu, chi athum jida khalei hi, mavareshibing, Varivarāli makatheiyabingliva nathum mangarumhailu kaji hi Varivarāwui tuina. Hi achā Old Testament wui Exodus li, Leviticus li, Jeremiah li, Ezekiel li hāngrāshum kahaiya, he, nathumva Varivarāwui miyurbingva kathara miyur kho, chieina mangarummalu da hāngkahai chi Paulna chi quote sākhuilaga chi Corinth li latluida panglāk eina kakasi tuina. Chiwui vang eina ara Paulna kahāngva, nathumva chiwui vang eina phasāla manglāla tharchari eina okthuilu jina. Ara hili phasā manglā chieina i hi mi akhana phasā manglā kathāda tharda okthuipaira khala jiakha, shilāk eina awui tui matui, awui otsak, awui ningphaning tharrakha, mipāwui mirin chi phasā manglā tharda okthuipaira. Awui ning thar, chuk hi tharphalungra. Ana sāda khalei ot saikora tharda khamashung sāphalungra. Tui matui mashungphalungra. Thākha awui wuklung tharda khalei dala chi. Chieina hi, kala hili ina akhamang hāngluishitngai, manglāla phasāla tharlu chieina, iwui Varivarāna tharmathengmi kahaiya sanctification wui process, kala Varivarāna cross li tharmi kahai chi iwui pangshap maningma kho. Kha Paulna ithumli mathingrik eina azingli hāngkahai pava, Vareli khangachee eina ngasoda tharlāk eina okthuilu jina. Vareli ngacheeda kharing hina katonga katharwui pheikar chi zangkahaina. Ithum Varivarāli makatheiya mi hi kali theila jiakha, hi shāra da makhalei mi chi danger sāmeikap jina. Ali khangachee malei. Shāra kaji makhalei mi hi danger sālāk kahaina kaji, awuili Varivarāna, hi Varivarā maningmana kaji a maleiluimana jinava. Chieina Paulna saikora khangachee eina sālu. Chithākha khangachee eina Varivarāli jiakha, Varivarāli khayākashi eina tharda ringhai tharanva saikora tharpaira jina. Ara ithumwui context eina ara ithum tāmānhaosa. Ajawui thought hili katonga manātkahai, kha eina tangda okathui kha akha unthuikahai, globalize sākahai atam, Vareshiwui mang maningla mavareshi dharma tarākha ngarumda pamda khalei apamli, i hi kathāda, ithum Vareshibing hi kathāda kathara miyur sāda, athumwui ngachaili pamlaga yuikhuishapra khala jiakha, kathum, Bible li pālui pāluilaga kathum, apam kathum chi machukrumngai, rimeikapta. Mikumo, Vareshi ithumwui wuklung hi, iwui mirin tharki jiakha iwui wuklung hi tharphalungra. Rimeikapta. Okathuili hakkhamei chi iwui wuklung hida. Okathuili mathākhamei chi iwui wuklung hida, Varivarāna tāpam kapaiya, ili ngazek kapai wuklungwui vang eina da. Chieina iwui wuklung hi tharda haiphalungra, thākha iwui mirin tharra. Varivarāwui tui hi kapā tharan, ithumna thei, Varivarāwui tui hi kayākha shengda hāngkhala jiakha wuklung hili, ithum Matthew chapter 15 wui verse 8 li khayangda, 18 li yangakha, Jishuna hāngkahai, mikumoli chakshi ngasakda khalei chi, awui wuklungli shokda khalei china matharthu kachina, ili makhao ngasakda khaleina jida. Ina chinānao ngarā kai ngasakda khalei, leikai kai ngasakda khalei, khongnaili mamashithei mida khalei chi, iwui wuklung chakshi akha, chaka chakshida vāshap china. Iwui zāsangda khalei va maningmana. Hi kahāng eina nali shaipapa pai zāpai chi maningma ko. Kha iwui wuklung hina, i hi khipākhala da theikhangasakna. Chieina, Jeremiah chapter 17 verse 9, 10 kapā tharan Varivarana khi hāng, iwui wuklungli khayanga Varivarana jida. Iwui akorli ina sātheida khalei, matuitheida khalei, sāri sākahai pa chi Varivarana ningyāng khaung maningna. Kha iwui wuklungli zangda khalei pa chi, chi Varivarana i khipākhala da chili yangda khaleina. Chieina, ithum Bible li, aram Thailand Proverbs chapter 4 wuili, pāda azingli, hithāda samphang 23 chili, dailak kaina, nawui wuklung hi tharda hailu, mayonlu china. Mamakhao ngasakalu. Chieina, mi akhawui mirinli khayuiya mirin sāda okathuiwui khamakhaowuili mazangngasaklu thuiki jiakha, ina mayonki kaji iwui wuklung hi, makaphā chipeewui apam sāda machikaphalungmara kaji hi, rimeikap kaji okathui mungkhavaiwui pamkhong Varivarana mikahaina. Kakhaneli, church. Church hi Old Testament li kapā tharan va Vareshimwui temple leisai. Temple chili tuingashit covenant chi hailaga, yurna, mina, shimkhurna morei sākahai tharan chili hāngpatlaga, athum chili phuphayālaga, athum chili chikatlaga khayonna pheomi ngasaksai. Varivarawui special revelation la chili samphanga chi ithumna thei. Ara zangshumlaga preparation chi atam peira chieina Varivarana awui naomayara chi horālaga, Jishu Khristana tāmikahai ashee chieina, china shimphung sālaga, sākahai church hi Varivarawui church na. Chiwui akui chi Jishu Khristana. Kala chili operate sāda khalei, chiwui function li ara operate sāda khalei hiva Manglā Katharana. Thākha, church hi kayākha khamataiya institution, Varivarawui shimphung khala hi, Varivarawui wungram okathuili sākahaiya, okathuili mungkhavai akhana kachili khangui maleimana Bible li. Hina okathuili mungngasakvāra, paokaphā chi ali shinna kahaina, Varivarawui kingdom chi church li shinna kahaina. Chaka khamataiya church na. Chieina ara church hi tharda haikhavai ain khani, New Testament wui, ei pāmashungmakha apong khani samphangda. Hiyākha kathara church hi, hiwui thānda yangsangda khaleiyabing, hili khorumda khaleiyabing khani, hili mathālāk eina ain mihaida lei. Khare sāda, hili yangsangmida khaleiya Jishu Khristawui azingli under shepherd sāda, yaokahoma sāda mayonmida khaleiyabing, kathānabing. Kala chili leida khalei deacons, office khani khamataina Bible li sang hi khanina, khangateili pai arui atamwui needs ya tissue da association wui, kala ithumwui church secretary tarākha rai chi mamataimana machimana. Kachiya ithum matailāk eina church yangsangda khaleiya hiva, tharda ot sarbang, ot ramu thuphalungra. Matailāk eina kathānabingna, ina yaokahomabingwuili, a hiva, Bible theihaira, degree kuphaira, chi course khuira kachina a hi Bible Varivarawui yaohompaira machimakho. Kha a hiva kathum, khi sākhala jiakha ava, Varivarana kapangkhui kahaiya mi ana thao neomi kahai mi ngasāra. Kakhaneli Varivarali shitkasang theishingkhuihai conviction leikahai mi ngasāphalungra. Kakathumali a hiva khikhala jiakha, awui wuklungli Varivarawui otram ngathara da chikat kahai mi ngasāphalungra. Hi kathum leikahai mi chiva, na kateokha tamkhuilapai, kachungkha tamkhuilapai, Varivarawui khutlai ngasāra. Kachi maningla iwui theihaira da ungkhui ina otram ngathara sākha, chi Varivarawui ningkachāng man eina nawui kaphaning ngateihaora kho. Chieina hi Bible mathingrik eina, ithumwui New Testament li Paulna Titus li, kala Timothy li hāngkahai katonga yangakha mathingrik kapihaida lei. Qualification bing chi. Chieina, ithumwui context li hāngsa jiakha, aja ithumwui church hi, ithumwui church hi institution Varivarawui shim hi mamakhao ngasaksa jiakha, hiwui problem hi minimize sāhaosa jiakha, akhamangva, church wui lungli, Judas Iscariot kathā, kathāna masangmara dala. Jishuli shurlaga betray sākahai thāda, Jishuwui ming singda, kathāna sāsālaga, Jishuwui ming singda ordained reverend sāhailaga, khanaowali Jishuli betray sākahai zanghaowa Tangkhulli china. Chong, ithum thuklāk eina machukrumngaiya. Leikashi yaokahomabing ithumla machukngai chieina hiva. Kapangsangda khalei mibingla, sākida khalei candidate ila, Varivarana shichinda khaleiya yaokahoma ila, ili Varivarana hohaida leila. Ili Varivarana calling leila, i Varivarali theida leila, Bible maram kathei kajiva maningmakho, i hi Varivarali theida leila kajivana question na kaji hi. Cho hi Bible na kahāngda. Chieina, ina hili ithumwui, aruihon ordain darkarwui athishurda, Baptist ithumva, hikathā ithumwui sacrament, church sacrament, singphapha machimana. Varivarana sāmathāmi kahaiya, tharmathengmi kahaiya, ordained minister da athumli chi shinmi. Hi service hi promotion maningmana, authority chi shinkhamina. Chieina hikathā Varivarawui tharkhamatheng authority kasingmi hiva tharsāra kahai atang atungli hāngkahai qualification, awui spiritual wui fitness china khamataina. Awui skill, awui vocational skill wui develop sākahaiya pa chi mamataimana, machimana, themphalungra, degree khuiphalungra, Bible themphalungra, kha theilala khamataipava, a hi, awui wuklungli Varivaraniwui relationship wui, manglāwui fitness pa chi important na. Ina, ithumna thuikathei atam tharanli, ordain kasā atam tharan, even awui shimkhurwui mirinli mapung kaphā kasāda awui shakkazā kathara shakkazāwui certificate chi require sāsāda. Aja kali vākhalam theithumlu. Hi iwui theikakhuiliva, hi khamataida chieina. Shimkhur hi Varivarana lingkakahai institution rimeikap kaji kala yur akhawui foundation na wo. Thākha, laga ithumwui qualification li Timothy li khikhala kapā tharan khi sangla jiakha, ava apong saikorali shimkhur khuikashapa mi sāphalungra jida. Thākha, shimkhur chiwui haokaphok chiva atang awui kathara shim kapan chidala. Chak important kasā church wui leader na wo, chi ithum. Chieina, deacon wui maramlila. Deacon wui maramli ithum Bible li Acts chapter 6 wui verse azingli pāda akha khi sangdo. Chili matailāk eina 3 chili hāngda. A hi manglāna pemkahai mi shini nathumwui ngachaili kapangkhuilu jida. Manglāna pemkahai. Aruihon ithum deacon kapangkha ishi tangwui, iramwui, ishi shangwui, ishiwui eina Bible li chi mazanglākmana. Varivarana, a chi shānglapai, chamlapai chi question marāmana hiwui leadership wui election nili hiwui kapangli kha, a hi Varivarawui manglā pemkahai mila. 1940s, 1960s atamli Tangkhulwui kathānabing, aya ithum pastor thu haokaphok atamli leikasā deacon bing, khararnaobing, humble sālāk eina, khikha matheilala church hi chara tāda mayonsāda, church reisangsāda, aja ithum kathā ula chang. Varivarana hi saklāk eina institution mayonki kajibingli hānghaida lei. Kakhaneli, khokharum mibing hi Vareshi sāhaira kaji tong khorumpaira machihaima Bible li. Jishu Khristawui thikashurabing khokharum apam chi church apamna. Jishu Khristawui thikashura kaji kho, Jishuli zangda awui follower kajina. Ithum ara chi Vareshi sāda mingchan sāhaiakha i church kāpai, makāpaimana machilākma kho, kha. Ithum Jishu Khristali thikashurabingna khorumkhavai shimna. Aja ithumwui church member va thingkha leira, shākha leira, Jishuli thikashurava machungthuhaida. Jishu Khristali, Jishu Khrista khorum theihaoda Jishu thishurhaowa machimada. Jishuli theishingkhui kahaivana a khorumma jida. Varivarali ningshida masot khaminda. I khorumhailaga Jishu a samphangnao chi maningda. Chieina, hi khani hi church wui tharda haikhavaiva, kathānabing hi Varivarana kapangkhui kahai miyur, mi, Varivarana thaoneomi kahaina thānra. Khokharumabing hi Jishu Khristali kashurabingna khorumra kaji hi church, Varivarana sākami kahai church hiwui apam tharkhamathengwui basic requirement na. Naomeikapta, wungpamkhong. Ina wungpamkhong kaji eina theolapai, village wui awungalapai, ngalei yaokhonglapai, ithumwui MLA lapai, kala yurwui kathānalapai, kha Varivarana mayāda yaruili yangsangkhavai kathānabing, even longwui president lapai, ithum saikora Varivarana hi nganāsa. Varivarana khi hāngkhala Bible li kapā tharan, Luke chapter 1 wui verse 52 li khi hānghaida lei. Hakkhamahā pamkhong Varivarali makathei chi khuishokhailaga, khangazanli khangkahaowa jida. Daniel chapter 2 wui verse 21 li, awunga china Varivarali langsoda malaikahaina a hi, Varivarana ali kashak raithailaga phaningungda, iya Varivara, awunga pamkhong khuishok kazang hi nana sālamo da a chiliva ning ngateihaoda. Chikathāwui pamkhongna. Iwui nawui maningmana. Tamilakha Romans li khi hāng. Awunga akhana leida khaleiya pangshap chi, a Varivarali theilapai matheilapai awui maningna Varivarana khamina. Navāya kapharānda, Varivarawui okathui ana kasemda, hiwui a organization va ana phāshokmi kahaina miyur hiva, chieina yur akhawui ngalei pamkhong khamung kaji hiva Varivara zangi. Eina, Varivarana, chithāhaoda nali a, nali awunga kasāda, kathāna kasāda pamda khalei pamkhongli nawui ningkachāng sālu machi makho. Kajiya, tui hi nganālu. Tui nganā, Matthew chapter 7 wui verse 2 li khi hāngkhala jiakha, nana bichar kasā athishurda nali sāra. Mangacheedo. Marānao, kachamnao, vahongnaoli mashun mamayonmila nana katei sāda leiakha, athumli nana rekkharekda leiakha, nawui tungli bichar sākhami apa china nali chithāpamra. Chi Varivarawuina. Chieina kakhaneli, chieina achāla Bible lila, ithumwui awo ayiwui custom lila, hiya kathar khamatheng pangshap hiliva, phokaphā sokhala, okathuiwui sinā lupā lanli kakahaowa, lupāli kakharama corruption ningshāngbi pamkhong makhuipaimana. Mathingrik, shilāk eina thotchan makhalei mina makhuipaimana. Church li expel sālaga kathāda Hebron li pamkida. Church li kathāda expel sālaga Varivarali va mazanglaga kathāda a longli president sāra. Kathāda naram awunga sākida Varivarana chi mamayāmana Bible na. Okathui, phasāla manglāla tharlu jiakha, i church li pamlaga iya da seihā kasāpawui katharpa chi maningna, chiwui seihā sākatheipa maningna. Ili, hili pamlala awunga sālala, i church li pamlala, iwui miyur va tharlu kajina. Chieina, hi khamataiya apam Varivarana okathui hi, hiwui eina okathui bichar sāmilu, mashun eina mayonmilu da mikahai pamkhong sāhaoda, kateolapai, kahaklapai, mayonpaimana. Ina akhamang iwui ningli, sā, thāda saklāk eina phaningching jikho. Ithumwui yurbingna, yurwui national worker bingna ngasāmkhavai Hebron. Yaruibing, ithum theiyaonaida. Hebron hi ithumna makhao ngasakki jihaira de. Khararnaobing, avā kharar, agacho, kānthuihaida, athumbing, khuktilaga Varivarali ngalei vang chārda da seihā sākhavai pamli, yaruina hi village hi court akhamei eina, family court thāda shichinhaira de. Bible li khayang tharan ina akhamang example, Hebron kaho apam hi, Davidna zingkum 40 khamungli, chili shini pamsai da hānga Bible li. Chili shini munghailaga a, chiwui thiliva, 33 hiva a Jerusalem li shift sāhaoda. Hebron hili Sarah, Abraham apreiva athum Varivarali shitkasang tarākha chisanhaoda. Israel wui vang va khamataiya apamna. Hebron li lapai, Jerusalem li lapai, wungpamkhong chili Israelnao katongana khayāshida pamda. Aja, National Worker Movement wui zingkum hiran kakharar ngahong lungli chāda tāda khuktilaga, kasik kasā khānglaga, zingrot chang khānglaga, zatlatlaga Varivarana zingkum 34 zatlatlaga ara hi lungsāmlu, atam rāhaira da chikā khami apam chili aja ithumna preikhar maringtheikha case khuisang, iwui shimkhurwui village court khaleikha khuisang, NREGS scheme ka problem shokakha chili khuisang, chikhavai maningmana, chi maninglākmana. Hiva chingri eina Varivarali masot khavai. Ngaleiwui issue kharā tharan kathānna Prime Minister na thānlaga, ithum chili khorumkhavai apam maningmarala china. Yonhaoda yarui ithumna. Chili pamda khaleibing rano yarui ithumna apam chi Varivarana. Iva chi saklāk eina khuiya, ithumwui ngalei Christian na hokhuida shitkasangabingna jiakha, iwui yur lapai, yur khangatei lapai, Varivarawui miyurva, awunga lapai, pastor lapai, praja lapai shitkasang mathar phalungra chieina. Chiwui vang eina ithumna, oh, hiva khayākalāk kahai apam. Hiva khayāshilāk kha mavareshibingna rālaga pheok khuishola zangkhavai apam sāranu yo. Chili Varivarali chān ngaseikhavai apam sāranu, khiwui vang eina aja ithum hi, ithum chiakha pheikar kangwui haokhala chang, yarui hi phaptāngasakngai. Ithum ara, saikora hi athang pamkhong khani chi, azingli kakathumali khani chi ithumna tharsa jiakha, ithum akhava, church wui lapai, state wui lapai, khani hi, chiwui pamkhong chi tharda haisa jiakha, election hi tharda sāra. Church wui pastor kapang tharan, Ishiva chiwui association wui eina makhuimara. Ishiva hiwui eina khuira. Ishiva chi kanthākha, hiwui kong kanthākha makhuimara. Israel hi Solomonwui thili awungnao khani ngakaipak haoda wungram khani. Atungwui Northern Kingdom, ashiwui Southern Kingdom da. Thālala government administration li chithāhai sālala, Varivarana chihokharā marānbingla, atungwui eina kathā chi azingli pao hāshokta. Azingwui marān chi atungli hāshokta. Khanini chi hāshokta. Khiwuivang eina Tangkhul, iwui Tangkhul context eina. Tangkhul hi khanao. Arawui number shena hopolaga chi sāmi sangshungli ngakailaga, hiwui ngachaili ina pastor khuikapai apam, kaphung kong leida leiakha, i chi biblical masāmeida, ithum ngarā, thuklāk eina machuksa. Laga iwui church va Varivarali khorumda lei chi. Laga Varivarawui Bible la hāngkahai va iva mashurthura. Kathāda tharura? Deacon kapang, church pastor kapang akha ithum chithāda, iwui shangwui, iwui area wui da kapangda lei. Varivarana chi mamayāmara da khuiya. Varivara, nawui ningkachāng khipākhala, Jishiyo. Varivara, iwui ngalei homkhavai wungpam, hi mayonkhavai long president sākhipākhala da, awuili hamsangsiyo. Ngalei hi ithum china makhaokhaina. Kala, okathuiwui, UN wui General Assembly, 1948 wui Article 21. Chili mathingrik eina kapihaida leili. Okathuiwui richumnao mikumo sāda rāpharākahai mi kachivawui, awui universal franchise, voting right milaga government sarkar kasemli zangranu jihaida leili. UN wui General Assembly li tākahaina. Now, okathuina realize sālaga, tonkhamei, chuikhamei makhaipaimana, mi akhawui right chi ithum yonphungda da mihaida leili. India wui Article 326, kala Citizen Amendment 15 amendment chi yangla chili, India wui richumnao sāda pharākahai mi kachiva, zingkum 18 kahai a hi voting right miranu jihaida leili. Thukdao ithum. Galatia chapter 3 verse 28 li, Jihudi ranu, Gentile ranu, rao ranu, akhava ranu, kashānga ranu, saikora ngaraichai. Aniwui lansin ngaraichai machimana. Athemwui aniwui status ngaraichai machimana. Kashāng kachām lei. Kha hili hāngda khalei pava, mikumo akhawui value wui right chi ngaraichai. Tonkhamei maleimana, Varivarawui mitingli ngaraichai chili. Aja ithumwui mirin kathāda leihao. Ishi, ashi, ishi chungmei, ishi pangmei. Election rākha, iwui area yangkhui, iva kamona, iva rapheina kachiwui china masāpaimana. Area yanglaga pastor makapangpaimana. Chi Varivarana ningkachāng maninglākki jihaida. Ishi ngarā thuklāk eina machuklakha, Paulna hāngda khalei hi, aja yarui mangāli thardokthuilu kachi iwui fasting kakhuina, iwui meeting kakapana maningsā chi, iwui ana kahāng, phasāla manglāla tharlu chili. Chieina, ithumwui, any election kharā atam tharanli chiwui, shangpang khameiwui tui marāpaimana, hakkhameiwui marāpaimana, pheisāwui pangshapna marāpaimana, nongmeiwui pangshap marāpaimana, ishiwui matui katheiwui pangshap marāpaimana. Varivarawui mi sāhaoda, ithumna khanimang. Varivara, nawui ningkachāng khipākhala chang, khumsa. Seihā sāsa, Varivara nawui ningkachāng yaokahomma, ithumwui president, MLA khipākhala khumsa. Seihā sāsa, Varivara ngahānkāra. Kakhaneli, mi tarākhala shokranu, sāngai tarākhala shokranu, kha ithumna khuipava, awuklungli, mibingli leishi sangda leila. I otram ngathara kachiwui kachikatwui commitment sangda leila kachipa chi quality china important. Awui khalei makhalei chi haifulu. Lupā khamatingla yaruina khangkāsa. Church, mipā chi ngazan ara kamopala ara phailuilaga pastor sangsāranu. Varivarawui ningkachāngva, ana mayākhami pa chi, ngalei iwui ngaleiva mungranu jida. Leikashiyabing chiwui vang eina, arui ngathorva, Paulna nathumva, okathuili Varivarawui miyur sāhaoda thardokthuilu, phasāla manglāla tharlu, Varivarana chakka ngashitmi kahai miyur kho ithumva, chieina tui ngashit samphanglaga kharei ithumbing hiva, thardokthuira, kathar chi phasāla manglāla tharda chi, ili meeting kāda khalei atamli thar, reverend bingna thar, politician bingna matharma kachi maleipaimana, ngalei katonga, miyur katonga tharphalungra, china chieina, aruiwui conclusion li, ithum saikora shitkasanga saikora wuklung hi, tharchari eina Varivarali khorumra. China yuikhavaiwui foundation na chi okathuili. Mina yangrāda ili machipatlākmara, iwui kathem thangkhamei kashāngna maningmana, i hi thartok thuira, Varivarāva chili pammi. Kakhaneli Varivarāna awungram sāda sākāmi church hi mathingrik eina haisāyo. Hi ngapai kapai politicians bingwui platform maningmana, hi politicize sākhavai maningmana, kha yarui saikora Varivarāli masotkhavai sheba sākhavai apam kathara apam. Leikashi wuklung shokkhavai apamna chieina hiva, ithum tharda haiphalungra. Chili pamda khalei, mungda khalei, mayonda khalei yaokahoma, chili sheba sāngachonda khalei deacon bing, chili khorumda khalei katonga hi kathar Jishu Khristali thikashur sāphalungra. Varivarāna okathui hi mayonlu da mikahaiya, hi yangsangmilu da state government semkākahai, Varivarāwui absence maningmana, ana mayāda, ana semkākahaina. Hi kapamabing tharchari eina iwui pamkhong hi, ina pamda khalei pamkhong ili mikahai authority chi Varivarāwui ningkachāng eina sāra. Chitharan ithumwui ngalei teolapai, haklapai, Vareshina khalei apam chi, mavareshibingli ithum ringrumra, kathālala yangrāda ithum machu ngatheida, separate sāda theira, kala ithum okathui yuikhuira. Hi Paulna Corinthbing, nathum chitharanwui population li ka minority sāsālala tharda okthuilu, athumli mangarumhaialu kachi nathum mirin chi mathingrik eina okthuilu, chithākha khayang sāra kachina. Chieina arui ngathor yarui saikorali khorumda khalei Vareshi ithum eina phoklaga, ithumli mayonmida khaleiya, thānda khaleiya, church kathānabing, state kathānabing, apam saikora vāshungda, ithumwui ngalei hi tharchari eina semkāsa. Varivarāna sokhami ngathor ngasāranu, kala saikorali okathuiwui kazāt kashi wanshim mui saikorana kanmilaga, chingri eina khokharumva, Varivarāli shitkasanga ana chihān kapai avāva ngasāranu. Amen.